Hola. Començarem amb una declaració d'intencions. Decreto. La poesía debería ser ilegal, como las drogas, como las putas. Debería agarrar al poeta y al poema por el cuello y obligarles a invadir las calles con barricadas y a gritar que a la mierda nunca fue bastante lejos. La poesía debería ser pirata y revolución callejera. Y al final, después de la palabra metralla y del papel incendiario, la poesía proescrita debería violar al presidente, al alcalde, al diputado, al dictador y al juez por la boca y meterles ahí la palabra a, m, o, r. Cada fonema una bomba. Amor. Gracias. Oremos. Aquiescencia. Padre ajeno, que estás en la tierra, sea borrado tu nombre. Venga a nosotras el reino de la libertad. Hágase nuestra voluntad. Así en la tierra como en los úteros y en todos los cielos. No nos quites el pan que amasamos con nuestras manos. Te perdonamos todas las ofensas, así como tú también deberías perdonar al universo entero. Déjanos caer y vivir en todas las tentaciones, porque con o sin ellas nos liberaremos del dolor del parto. Porque, padre ajeno, me amaré por encima de todas las cosas. Diré mi nombre para borrar el tuyo. Santificaré mi útero y honraré todos y cada uno de mis óvulos con mi sangre. No matarás mi cerebro, no podrás colonizar mi corazón, no robarás mi dignidad. Padre ajeno, no domarás mi orgasmo, nunca y amén. Gracias. ¿Ya? Ave Caesar, morituri te salutant. Capital, capital, capitalism. Capital, capital, capitalism. Tu sí, tu no. Tu sí. Tú, no. Y tú, aquí, en medio, entre los elegidos y los muertos, ven aquí al no lugar, sin casa, sin techo, sin zapato, sin compasión. Tú, aquí, en medio, el pilar bajo la lluvia, la nieve, el sol, el viento, con hambre y sed de desierto. Y tú, aquí, en medio, en el portal del comedor social, en el albergue de la vergüenza, no duermas en el cajero de los elegidos. Capital, capital, capitalism. Capital, capital, capitalism. Tú, sí. Tú, no. Tú, sí. Tú, no. Loco, enfermo, ladrón, niño, viejo, tú no. Métete en el sanatorio, el hospital, la prisión, en la escuela o en la residencia. Tú no. Loco, enfermo, ladrón, niño y viejo, no me contagies, no. Tu libertad, tu osadía, tu valentía, tu capacidad para pensar o tu experiencia, no me contagies, tú no. Tu muerte es mi vida.
Capital, capital, capitalism. Capital, capital, capitalism. Tú, sí, afortunado con traje, bienaventurada con falda plisada. Tú, sí, ven, te espero aquí abajo, en la esquina, como las putas, junto al orín de perros. Tú, sí, ven, vamos a navegar por esta tu ciudad, donde te van a prohibir llorar. Tú, sí, ven, antes de que Barcelona se hunda contigo dentro. Porque fíjate, nos borraron el cielo y junto a él la memoria de los colores y nuestra historia. Ave Caesar, morituri te salutant. Capital, capital, capitalism. Tú, sí, y te van a prohibir llorar. Mi nombre es un despropósito, milagros, y mi lista de tareas pendientes, mis propósitos. Tareas pendientes: dejar de dormir con desconocidos en los portales, pagar cuando me alojen las pensiones baratas, dejar de robar pintalabios de los bolsos de las señoras, no beber las cervezas de los supermercados en los supermercados. Tampoco comer los donuts. No mirar a los niños a la cara cuando estoy sentada en la acera con la mano en alto. Los desconocidos me roban los sueños, por eso no sueño cuando duermo con ellos en los portales. No dormir con ellos dos veces. Conseguir dos mantas más. No pincharme con los cristalitos para entrar en calor. Ir al albergue cuando haga frío. No ir a las pensiones baratas, no podré pagarlas. Rezar una vez al mes por mi abuela, no poner velas, las odiaba. Dejar de fumar las colillas del suelo, apestan. Rezar por mi abuela una vez al mes, si supiera que hace un montón que no lo hago, que la olvido a veces. Leer la lista de tareas pendientes cada día. Sin balas ni cañones. Aplasto el estropajo con jabón y lejía y el agua que corre, corre y el chorro que choca contra la puta cuchara vuelta hacia arriba y el agua se expande como una bomba en la cocina sobre el cristal, el suelo, la encimera, en mi vestido. Explota el agua en mi cara ya mojada hace rato. Los macarrones también en agua hirviendo. Y no es dieta mediterránea, es la dieta de la caridad, del pobre que cada día regresa del infierno y por más que regrese, nunca se va, se queda, permanece en esta guerra sin balas ni cañones. Y dicen que no hay ninguna guerra aquí. Pero mienten, es la guerra de la miseria, la silenciosa, en sus campos de batalla, la sangre es el hambre, sus balas, el miedo. No puedes comprarlas, no hay tanques, no hay negocio, hay casas vacías, dormitorios silenciosos y arañas y bichos y señoras que venden lo suyo, sea su ropa, su cuerpo, su historia o su canto. Y no,
No he estado en trincheras ni refugios antiaéreos, he estado en campos de miseria. Y es mentira el estado del bienestar, es una jodida patraña. Y aplasto el estropajo, aplasto el corazón y escupo en el suelo. Y me cago en todo, no hay balas, no hay cañones, hay aviones enormes en el cielo. Y mi casa debajo, y solo tengo agua. El dolor de ahora no es el mismo que el tuyo, tampoco el que sentiré mañana. Ese dolor ni tan solo se acerca a la definición del diccionario. El dolor que siento se aleja incluso de la palabra y de la boca que lo nombran. Gracias.